عندي في راسي مشهد مدينة يبعث الأمل، لا حروب ولا نفوس فيها خلل، نغوص في الأعماق والمخاوف قدامي تتذل، طيت الصفحة نطير في الثملة بدموع الندم. Bonjour, je suis Chadi Rabhi, reporter pour Les Haut-Parleurs à Kasserine en Tunisie. Ce territoire reclus et marginalisé regorge du contraste. À la contrebande, au terrorisme et au chômage, certains jeunes choisissent de répondre par l'art, le sens de l'initiative, l'engagement civil et la solidarité citoyenne. Allons donc découvrir cette autre facette d'une ville d'ombre et de lumière. Après la révolution de 2011, une forte dynamique associative est apparue à Kasserine, nourrie par l'espoir et les ambitions de la liberté acquise. Plus d'une centaine d'associations locales ont été créées dans les années qui ont suivi 2011, avec une forte participation des jeunes à tous les niveaux. L'association Jeunes Actifs, par exemple, travaille sur l'autonomisation des jeunes et leur intégration dans la vie sociale, ainsi que sur l'éducation et l'innovation. Ils organisent des activités d'animation culturelle dans les écoles rurales et des projets d'aménagement de zones vertes et d'espaces de loisirs. اخترنا الشباب لأنه الشباب هو الفئة اللي تستحق تخدم عليها الدولة أكثر. أما إذا كان باش نخدموا على الصغار من الأول نطلعوهم de base ويكونوا أطفال عندهم مواطنة واعية وواعين في معناها واعيين بحقوقهم وواجباتهم ويعرف كيفاش يتصرف، غادي نجموا نطمنوا على تونس في الأجيال القادمة. التلميذ هذاك هو باش نحط فيه الحاجات هذوما اللي نحبهم، donc التلميذ هذاك باش يرجع يعني كي باش يكبر هو اللي باش يولي يعمل هكاك، فهمت كيفاش؟ ترسخ فيه حاجات هو من بعد باش يبارتاجاها مع اصحابه، باش يبارتاجاها مع عائلته. عندنا des exercices نعملوهم مع صغار يمشوا يعملوهم مع عائلتهم les parents نتاعهم. ان شاء الله هكا العدوى تستفحل في تونس الكل. Cette contagion a même atteint les adolescents, dont certains volontaires ont décidé de créer un club Rotaract à Kasserine afin d'organiser des activités de charité et des événements artistiques. ال volontariat تخليك تخدم من غير ما تستنى مقابل، donc باش تخدم بالحق، معناها باش تخدم حاجة من داخل. تعلمت l'altruisme معاهم وكان فما un impact émotionnel عليا انا، professionnel, social. Les efforts combinés des jeunes de Kasserine ont favorisé l'émergence d'un écosystème fertile et propice à la créativité, ce qui a bien profité aux entrepreneurs et aux artistes de la région. C'est ainsi que Ala a réussi à développer sa propre marque de streetwear, ce qui aurait été dur sans l'aide des jeunes de Rotaract, notamment pour la conception et la promotion. نهار اللي تخير الناس صحاح، معناها في كل واحد في domaine و تعرف تختار العباد هذيك، حتى ب low budget راك تعمل حاجة originale على الاقل يعني، وتجبد انتباه العباد. Juste اعرف كيفاش تخير كل واحد قوي في domaine و، راه كل انسان عنده حاجة قوية فيها، مهمتك انك تكتشفها فيه. Kasserine, tel un phénix renaîtra de ses cendres. Cette nouvelle génération apportera le feu pour éclairer cette ville comme l'a fait Prométhée pour Athènes. Merci de m'avoir regardé. Et n'hésitez pas de regarder les autres haut-parleurs sur notre chaîne. À bientôt.